Jana mai kere tona no kere ke salsa maje birma nanglai jak tabo tongni muku tung nai tugui phalai jalai tongjamani Halenta PS be khobjak chalita sara kamini taku jodindra tirpura bihi busa khor tamno teyoi lai thangnai 25 October phasalo bolongo muku tung nai tungna thangsokni ajomsa borongni nogo hor bajawoi khamui thapla jawoi thango abono khnawoi tongai malia 49 chawmononi khagnang chikla bodorok je mansak yak phologoi jobakha abono gari bo haste ni khagnang maya gnang dugurono bo maya nangai tongkheba chubai mano nei kokjarkha lamsogo sung bilai khana tini o jaga o jalti sarawo phainu khaiman no kijasa sikango nukhna engo takhuk songni je no khamani o jaga o anga sukai serious mane naya ta mane ta mike asuk khai bungni nukhung khamoi thapla jawi thangana ne ang asakai wan sukai maya ang phainu khaiman bisingte bilai khana ani kha kham khatini ta nike ang bo se ke serious na jagya bangni nukhung amte haikai ngi thangana nai bini chirai khorok tham tongo tamni ke tabu bongni je sagori tongmani borok buma bo solengta hatiwo mukhutung phalani bagi thangjak bufa bo bunyo jaga haba thangjak chirai khorok tam borok nukhung tongmani boro o dino nogo krei chirai rok tei sawo tei tukuna thanglai tini o got na goti thangrangni sing khnai mangkha tamni ke boro o je sago je ri chumui tonglai mane obo kaisa khane tongga o jaga o tabu nukhung hayakeba nukhungni borokni sagori krei khorogo borokni khorok bom thai krei ngi tonglaikha chathai nungthai nini dek noro nugui mangkhana yago truk ani mangpleti senen koinai borokni o dino kisa suk mar khaimani no o mani no mar kha borokni joto khamai thapla chai thangmaika nedi borokni tabuk tini o jaga o borok songui chanani pojonto borokni o je nangkungmani manei rok krei norok lokorok kha gwnang rok tamni ke ang tini o ja phai mukti maklaika tamni ke borokni tini sagori krei mane sago kanthai chumthai di pojonto margli abrongni aso obosta norok lukurok kha gwnang rok norok tini phai bacha phai bongni gana o phai bacha phai gangkai borok numbo chukjaya jora o borok ni bo kaisa nangkungmani manei norokni je tini de kaisa ri bhaipana bongni nangkungmani manei ni borok wan sugina rongnai tamni ke o jaga o sung tini o jaga mangplima phunmani gakai among ke borok no o je bon kamini borok no o jaga o phana apatot tongradi ni borok ni o jaga tamo mondir dangkha tamo kija tui tengki nok ni borok ni kamini borok tangmani o jaga o bono tini tongradi ne apatot ang yang bisingo koinai phungnani bagai o jaga o tei thingno tongoi ko tei pipe tongo o jaga o kamini hamkaini bagai tei tengki khainani thangman jaga o bono tini o jaga o habri ma tonika tamike norok tini bwsajokni bwsla soni jama kaisa hayaka pen kaisa rifai mane obono kaisa nangkungmani mani ni wan sugjagana tamni ke norok khagna rok bilai khana nangkungmani jorao tini phai bacha phai ka bilai khana chanai angoja phai tini mukti ma kalai ka tamni ke borongni o situation na anga seke serious ne ang wan sungmaya ang phai nu khimani bising tikhena o jaga tini ang mokol bai thangnungma bage ang nong biskang phai ang kok sanan bage ma chai toka tamni ke an tini logo sokbai logo tu jige anga serious ne ang o mane bongni o kothmarana ang wan suina jagani bagi tini ani logu phai yago timalia norok nugui makhana negedi o jaga kamini lukurok o jaga kisasuk subakha yango tini bubagrani sengkrak rok
kijasa borok no khorok bomnani bagui ni tin di phema bai borok tini bwsuk nangmani jorao o tin bai borok samung khai mano nok tangini mano bodi no tangini mano borok tini nogo maichamani mairum pojonto krini jorao bahike nok tangai borok tini khorok bomnani o jorao norok kisa phaisu bakake belai khane chanai naito ni chini serang sati habanoni bwkhakti sungno no chini bwkhakti ke kobogo norok phai chuba phaina bagui Hello, ana so khayai tini nukungsan tin payo pha. tei nok tangani nini tei tam rok nangnai Nango palarok thongrok tani bagoi angbo kisimisa saide nango ang manungso ang tabo dang ekta kre pokero yabo bese hati biti mero maka ho sesani chenni khiyai ari chumbo musakre pro udalas pro chalbo sok bri busi nin chirai rok ni bukri kre ublei o be risum sui matong tabo musakre mo para kha bajagawa o salto sura salta sara 48 korom 49 samono na samono kolang tati ke hawi na acha nini nok khampuru nangkha apur bor tongmani ang samun thangak samungo tam rok kaisa 아, 맨날 까맣게 싸고, 뭐, 우블에, 선전이 서로 한 타나 빠르니. 몽사파는 말을 이해다. 멋져 말이더라. 아차, 따복 너럭나 제 수박 피냐이, 보럭 너럭나 수박 피면 비신트는 뭐 해마통 거. 함다하, 아게 저거이, ang, 바카나 뿌라 한 수가. 테이블은 난 고기 똥코니니. 난거. 어버 하이케노 티프라 하세 가능해노 마야 가능 거방마 티프라 사럭 소바 라이노 똥. 능 자라 소바난 무슨나이 루코럭너 니니 부크기 땀 거이나 무슨. 권영수 왕보. 제 좋으면은 뭐더랑 법안 바꿔 사다고 닌 몽카다다 저팀들 어떻게다 닌 로기 총니 어거 저런다니 borokni tabuk no rokini phai chuba phaiman besing theke bongni tabuk nangkugui mane tabuk bortoman nangkugui tongmani manero tam rok Blaiken hambai जों tini o Chaltasora Joychandra Paro जों phai sopaijak जों गत 25 तारिख बंनि 3टा समाव बंनि नक खामजाखनै जों खोनाजाक o jaga fire service bo phai sopaiya bंनि गारि rok फाइनानि सुबिदा करै ओंखाय बंनि नक पुरापुरि खामथामैका जों फ्राय खोनापाइगा जे बरक दिल्ली मजुरि खाइ बरक जाय दङ जाव बाइकै त बत मुया रक फालै जाव ओंखाय दाराखै त ब बुइनि नक थाङै सामुं खायो गामतै पजिसन बंनि नक जे खामथामै माने ब्लाइके खा खामजाक जों बंनि नुखुङो जे नांमानि जे माने पुनफल करिखा आं बागै जों बरनो जे चिनि चुक्ति जों बरनो चुबाना हनि फाइजाक ओंखाय आं कयनामबो जों जारा जे मिडिया थ्रुते जारा खनाय तनाय रक जों बरनो कयनामबो जों नरबो जों जे चुबा माहायगोन बरनो बो फाइ चुबा फाइदि ते बरनो बंनि जे मेन नांमानि केंकाय बंनि माइतोग रक माइ जों सङै जाजानाय माइतोग बन्द करै बरक माइ सङै जानानै रक दै खै नंगो नंनानै गला बन्द करिखा जब खामै थामैका आमबाय जों बलायके बरनो दुखना चिनि बखा जे मुचुं तै जों जे मानतै जों बरनो चुबा फाइका जों बरनो नक तांनायनि बागै जों तीन जे नांमानि जों फाइरि फाइका आव परे जे बरनो जे जों गिसे मिसे जे चिनि मानतै जों चुबाना चेसा खाइ दङ तेबो आमबाय जों जत लुकुताय जारा लुगुइ तंनाय चिनि मिडिया थ्रुते जारा चिनि टिप्रा साखा का हामबरो जों न कयना मुचुं नरबो जों जे चुबातै बबो नबो किसिसा ननि चुबातु बर मानखांके बर ब्लाइके हानाय आमबाय media through te chung no koina mu chung kisa joton phai chubo phai bedi ni hambai dara chung torok phemania glok khnai mangkha je borni nok nokni kagos potro saraini hoite opera beba nok khamai thang kahani khnai mangkha tabo borni kagos potro rok bahai kairnai office rok borok to saibumaya tai sibusi ani khnai mang hainai saldogo borokni nok nukhungo norokni busuk jorok yakni chuba surok khlai tongdan aw ang borno sajak SDM thangai chung korok salainai ni bagai borok jora mangkangkai ang krungnai जों जतटुक पारे जों SDM बो थाङै कक सलायनानै जों चेष्टा नानै बनो SDM नि थानि बुसु जति चुबाचु रैमानाबो जों नायनाय नरखबो बदल नङै चुबाचु खलायलायमान जों बुबाग्रानि सेंक्रा जों बदल हलै जों बुंथि सैया पार्टिनि बुंथि सैया जों बुबाग्रानि सामुखायनो बरक सुनो नरंनि तिनि बो मथानि बखतिके बुंनो तिनि सुबालाय हामबाय मिडिया पार्सन asa haksalni chimna baksa phai chena subawan bagai sing eme to chung bubagrani login to bubagrani singra rok haipana chung o jaga chung mane kuno party ni kok saglak tamni hinke chin tiprasa mane chin borok haise hain bagai chung khanaga je boroni nok khangka nei on pore chung chini je mansak chung boron subanan phaika ge chung borono tin
kisa ber faika hingke tai serai ni bagui serai rok pura ri kri mangse bosat tongo tinjona hingke kuno ekdom bora bosat kuno fan kri ta hingke jeng borok bai kisa ri rok tui faika hingke jeng je chini manmani jeng tai borok no jeng chubai klai thangnai hingke tak sanayo bini guardian hone borok ni dukuin sok kuno fan kri hingke obono jeng to jeng je mani jeng help khainai hingke bini borok ni ration card bo kri khanao obono bo jeng kisa besra khai marrenai hingke je mansuk tei jeng chubalai haita bongni nukung je khamui thangnai yagulo norok tini chubal kisa chubal bongni nangkung mani tei bo tai tam tong je lukurok tabu khak ganang rok kurung kurung thayol chubai tongman nugo bong no nongni bkhakti kai no tini phai nukai man bkhakti tam kok kachanai musong ang lukurano obono koinai je borok nokhan pore borok kuno fan kri je chini o hasaga tongnai chini maya ganang lukurok je mane bukha kuar rok boron je chuban musung tei boron kisa chubar khanke sanai hini cheng wansugo obase cheng mane sauni account tei mane boron bagai cheng sanai bo kisa bin account phano norok kisa ri taro je sumai norok yakhai poro borokni nangkung mani manei rok tam tam rok nangi tong tabu lukurok jodi phai chuba phaina ningke borok to mane ekothai boron kuno fan kri mai ekdom mane phulni simi horni pondo ja nang kaisa songja khainani kuno fan se kri boron pura total nil haise hingke kuno fan kri borok to mane buini tu kaisa manjak hingke tarpore kari kaisa manjak o jaga se borok mai sui kuno rokom buini oro bui hati tir phai obon chai tongjago borok mane kuno fan kri ri hoite মানে kri মানে total kuno kri nok khamro borok kus kri hingke malik se kri borok nok khain paise tarpor se borok khnai phaina hima kuno kus kri kha hingke ba bo kami kalai mo obo salto sarani joy chandra para hamba